Jo tonono subra Jisu Kristoni mungai jibai tei khakam yapharo. Phaidi tini cheng khnalayano khulummani tamno hon Kaitorno Bai Khe khulumnai abno seng soimalayano norokno koijawo khnawi tongjadi tei norok tumungno sajagi tongphangke like khaidi phaidi hingke cheng khnawi nailayano Keplai Kaitorni munglop jakthung phaidi hingke cheng khnalayano khulummani tamno hon Khulumma kókthai abo English kok Bai Khe Weorthcipe English Weorthcipe kókthai phaimani ingkha Anglo-Saxon Weorthcipe aboni kókmang ingkha bórom eba khe Khulumma Greek kok bai proskυνεω abo khe bow down surrender eba khe yapharmani barokmani Sak-mang bwkha tei pholano Hamjakma Bai Khe yapharmani Kaitorni thani-o JOHON suimani kothoma kaham berem broi betang neichi broi Kaitor le Phola se aboni bagwino bono surinairok phola bai kobui bai khe ma sure thai NIV English version John chapter 4 verse 24 God is spirit and his worshippers must worship in the spirit and in truth elements of worship Kaitorno khulumnani Kaitorno khulum thani-o tamon tong Bible khuk tangmani yapharmung hamjakmani mari suremani rojabai lopmani Mwsa-ui lopmani Kaitorni kokno phronglai pal baksa khe surelaimani subraini suremung abo khe Kaitorno loplayo haiphano Kaitorno khulumo hmani le abo Sak-mang phola bwkhano yapharoi Hamjakma Bai Khe Kaitorno bórom khlaimani se sabono khulumnani nang Kaitorno khulumnani nango Kaitorno bórom khlaioi lopnani nango Kaitorno Elohim hino Hebrew kok bai tei abo singular word haini bagi Kaitor kaisa se a Kaitorno se bórom khlainani eba khe honor khlainani nango Kaitorno bórom khlaimani no wngkha bono khulumani tei lopmani sabo khulumnani nang bororok Kaitorno bórom khlainani tei lopnani nango subra Jisu Kristono poito surinairok a kubui Kaitorno loplayo smai gacham Bible musi bai sujak kaiba bijab Pentateuch eba khe Torah eba khe kaiba bijabo nai khe nugo Kaitorno khulumani yaphang bijabo nai khe nugo Kaitor bai borok eba khe adom bai hoba communication wnglaimani Kaitor bai borok kok salayo hayakheba Kaitor bai bini swnamjak borok adom bai hoba kok salayo relationship Kaitor bai kwrwnglayo tei Kaitor command khlayo Kaitor dagiwo adom bai hobano bini musumarokno sawei khnaro bahai khe khulumnani nang Kaitorno Hamjakma Bai Khe Kaitorno khulumnani belai khe nango yaphang bijab berem broi betang neini simi ba Abel khe mera rinai tei Kain khe hukba khlaioi chanai wngkha salkisalai khe Kain bini yaparni bwthai bumukrokno subrayungni thani yapharna tubukha tei Abel khe merarokni bisingo swkang bwsa bagramano tei bini buphamrokno subrayungni thani tubukha subrayung Abel tei bini yapharmano bwkha phurjak kha tamo khe Kain yapharmano khe bwkha phurjak liya hake Kain belai khe jolijak kha tei mwkhang somkha o bwtangrokni bising tei soimano Kain khe hukba khlainai tei Abel khe mera rinai borok khroknei no Kaitorno khulumlayo Kaitorno khulumlaifru khe borok yaphar layo Abel khe Hamjakma Bai Khe merarokni bisingo swkang bagramano tei buphamrokno yaphar kha Kaitor Abelni yapharmano bwkha phurjak kha tamni bagi hinkhe Abel Hamjakma Bai Khe yapharmani bagoi Kain yapharmani bwthairokbo kahamno tamo khe bo Hamjakma Bai Khe yapharliya haini bagoi Kaitor Kaini yapharmungno bwkha phurjak liya phaidi जों tabuk wansuk layano Kaitorno Hamjakma Bai de bórom khlai tong
Hamjakma Bai Kaitorno Khulum lai tong tei bono lob lai tong Kaitorno hamjakma bai yaphar lai tong rang phanong thung thai katal phanong thung mal mata phanong thung Hamjakma Bai yaphar lai tong Kaitorni thani-o abono tei belai khe wansok thai klaio Abel haide ngnai haya kheba Kain haide ngnai phaidi जों Kain hai kebo phano tang thung phia Abel hai nglayano Abel hai khe Kaitorno Hamjakma Bai Khe yaphar layano Kaitor bai bwkha phurjaknani bagui phaidi जों koplai Kaitorno hamjagui bórom khlailayano lob layano khulum layano Kaitor bai kahamjaknani bagui tei hamari kuplung khe mannani bagui pholao tei langmao o kókthai ni bising tei Kaitor chini jotoni sakao hamari khlaijathung Amen.